Нуца халабе, цебе русулъа чияс русулъа чи шагьаралде вачанани, гьесухъ гӀарац бусизе нечун вукӀулан, гьеб бусулароан чангияс. Гьеб бусулароан. Нижедаго МагьдихӀажияс бицулеб, рагӀараб ккола, Аллагь сахлъи гьабеги жиндие, магӀарухъа цуяс, магӀарухъ ругещинал чагӀазул посылкаби русуланила шагьаралде щвезаризе, гьебмаха жив-живасухъеги щвезабизе кколего почтальон гӀадинан, жив-живасухъе щвезабизе кколего бусараб гӀечӀого. Гъов эменги херлъун хаду, вас хӀалтӀулаго машинада, цинги васасухъе рачӀун цуял жодор бахӀарайщиян ячуларейинан, ячилин къутӀи кьурма цо кӀудуги ячӀунего жиндир ццеги бугин добги щейин бачуларебан. Гьанже бахӀарал цадахъ цце кин бачилеб абун дос доб цце бачун гьечӀох. Инсуца лъагӀалица бадичӀван васасда мун хӀалихьатин, нечечӀищин мун дой гӀаданалъул добги бачичӀого инейинан. Жакъа щиб бугеб? МагӀарухъе машинада цо конверт битӀани гӀарац. Яги русулъ такси, имгӀал вачаниги, ункъгӀал ячаниги, яцгӀал ячаниги, дай деньги. БусичӀо чара щибасул гъовщина гӀадатал гъос гьаризе кканани. Чара щиб бусичӀого? Нуца халаби ругищ нилъ улелха? Ругелъидалха. Гьел дин, диниял ахлакъалу цӀунизе кколев жо, вацал. ЦохӀо машгиталиги рачӀун рукугӀ-сужудги гьабун, къой-щуго нухалъ эги цо кишаз рикӀкӀичи къватӀире ана, тӀабигӀатал лъикӀлъуларо, лъикӀлъизе ккани тӀабигӀатал, гьел ккула чияс жиндирго напсалъул дабагъ гьабун, цӀуку кӀвекӀулев гӀадин кӀвекӀун лъикӀлъизаризе кколел жал. Жакъа къуялъ гӀадамазда куму кисай гӀарцул цӀунани, цо лъикӀаб хъулухъги бугунани, тӀабигӀатал жалго рачӀулейилан. Гьедин тӀабигӀатал рачӀуларо. ТӀабигӀатал руго хӀалтӀизаризе кколев жоха, хӀалтӀун рачӀизаризе кколев жо.